Hopi contento cu e iniciativa aki di parti Corsou, di Prome Minister Pisa ta lidera e conferencia aki riba cambio climatico y tur su consecuencianan y adaptacionnan cu nos tin cu haci na nos islanan. Tin bes e temanan aki parce hopi leu for di nos, Pero si bo wak por ehempel e orkan na Sint Maarten, kolega Vanny Miki na nan prome minister Sint Maarten a bibe i nos a bai bishita Sint Maarten direktamente despues di e orkan i ora bo mira e analisisnan ku ta wòrdu hasi den mundu i ta bisa ku e tipo di orkannan aki, pero tambe otro konmoshonnan grandi ku naturalesa por bai krea pa nos pa motibu di e kambio klimátiko, ta hasi ku nos mester prepará, nos mester hasi sierto adaptashonnan i nos tin ku mitigá sierto konsekuensianan i tuma inisiativanan tambe pa prepará nos paisnan den tur sentido i riba e tereno di energia renobabel. Den pasado Aruba hasi hopi, nos a pèrdè algun aña, pero nos ta mira Kòrsou awor tin un delantero, pero mi tin ku bisa mi na pisa ku mi ta bèk, ke men e delantero ei e tabata comfort zone un rato, pero wak bo tras, nos ta ei, nos ta ei bèk, e men nos. A pone un trayectoria basta impresionante e tempo ey. Mi por comparti cu señor Pisa tambe cu diferente di e personalidadnan den e companianan Aqualectra y otronan cu a yuda duna Corsou e delantera aki ta Arubianonan cu a bin aki nanan y a yuda den e delantera aki pero por ta menos Contento pa señor Pisa, pero pa nos si, nan ta biniendo bek, nan ta biniendo bek Aruba y nan lo ta parti, nan lo ta parti di e inhaalslag cu nos ta bay haci na Aruba, pero den tur e sentido aki tambe di amistad y humor, e tereno cu nos tin nos dilanti ta importante, nos ta contento cu e minister Sophie Hermans di Hulanda tey durante di nos reunion interno un rato. Tambe nos kolega di Sint Maarten a hasi un proposishon hopi importante kaminda el a bisa ku ta importante pa nos no tin vishon di kada isla ariba kon nos a bai manehá e situashon i e reto grandi di kambio klimátiko. Spi den kaso di Aruba den pasado nos tabata tin e profesor di climate change di Harvard na Aruba i el a duna simpel ehèmpel Ku si e lamá subi ku 50 sentimeter, tur nos hotelnan ku ta kantu di beach lo tin awa den lobby. Asina dramátiko e ta i 50 sentimeter no ta hopi leu di nos den futuro. Nos mester ta prepará, lógikamente lokual nos ta hasi komo isla tin bes no ta sufisiente pa kambia e klima den mundu. Pero si nos por pone ehempel pa otro paisnan grandi por sigui y haci adaptacionnan cu ta necesario pasobra parti di e cambio climatico ta bay sosode y nos tin cu haci adaptacionnan pa mitiga e consecuencianan. Y p'esey e conferencia aki ta hopi importante. Mi kier a felicita señor Pisa pa tuma e iniciativa pa e conferencia aki ta na Corsou y nos tin un sentido grandi di solidaridad cu nos islanan hermano. Pa carga e retonan aki hunto y hopi contento cu Hulanda ta aki tambe pa cargu'e hunto cu nos.